kuidas teil on õnnestunud neid noori mehi tänava kuritegevusest eemale hoida? Mis on see imekepike? No mis on noorel mehel hinges? Loomulikult tegutseda kogu aeg. Et oleks liikumist. Aga miks see liikumine peab olema suunatud? Ja. Miks see peab olema agressiivne, ma mõtlen? Miks see peab olema agressiivne? Ei ole vaja, Ja. Selge. Liikumise rõõmu võib tunda ju ka sellest, kui käi töötab. Või puur töötab. Olin poisikene ja siis ütles mu isa, aitab kurat lolli mängimisest. Järgmine aasta saan 50, siis korraldada korraliku peo. Sina poiss õpib puutööd ja tee mulle üks laud, mis oleks nagu äke. Siin see on. Ja need käivad ära, nagu me enne vaatas. Ja, seda... Mis nendega teha saab? Neid me laenutame balletikooli poistele. Ma ei tea, mis need nendega teevad. See on nagu treeningu mõttes siis? Ma ei tea. Mis selle ringi nimi on? Kill and Kill Again. Kill and Kill Again? Jah. Tulin siia klassi ja mulle torkas silma üks väga huvitav asi. No karu jõmm on see. Ja mis oleks tema otstarve? See on selle poisi teha. Ma ütlesin sulle tee talle suuremad kõrvad, eks ole. Mitte ükski inimene kurat ei saa aru, mis asi see on. Ja siin praegult on väike konflikt. Kust inimene peab aru saama, et see on karu? Mille järgi? Kurat, tõesti, ma ütlen. Ja, kõrvad on tõesti väiksed sellise suure karu kohta. Kui see poiss parandab nüüd ära need kõrvad? Ta ei paranda mitte kõrvara, vaid ta teeb uue karu. Ja selle ajad viskad ise pliidi alla, et ma seda roppust rohkem ei näe. Kurat, kas saab siia majja kord või ei saa? Nii kui kaabakat mõtlen tõesti. Mitte mingisugust kultuuri ma ei näe ega ei kuule siin. Aga tohib küsida võib-olla? Õpetaja peabki range olema. Ja, see on õige muidugi. No. Kas see kiks on uurinud masinat? See on nüüd näide selle kohta, see on poistele õpetuseks. Kui sa tahad vaadata, mismoodi masin töötab, siis vaata silmadega. Ära roni ninapidi masinasse. Ja sõna otseses mõttes? Sõna otseses mõttes. Pani nina masinasse? Jah. Kas pärast olete temaga rääkinud ka, et mis kogemused on ta õppinud sellest käitumisest? Nurmes, vanasõna ütleb, lehm lüpsab suust, kana muneb nokast. No see on siililegi selge. Eks ju? Millest me temaga rääkima peaksime, kui tal on suu kuni nina alusteni läinud? Nii, läheme edasi. Mis te tahate mulle näidata veel? Ma tahan näidata nüüd ühte huvitavat asja. Kui me saaks praegu teha sellise väikse eksperimendi, et laseks korraks tuled ära. Nii. Täitsa toa pimedaks. Ja siis käime, vaatame kõikide poiste asju. Ja kelle tööriista või valmistatud eseme peal või töölaua läheduses me näeme kas või nii suurt verepiiska. Mees peab oskama tööd teha ka pimedas. Sa võid võtta žileti tera kätte ja kiirelt porgandit koorida. Ja. Aga näpud peavad olema terved. Just. Ja. Nii. Seda me teeme üsna tihti. Ma lasen väiksed poisid ketas sae juurde ja tõmban rubilliku välja ja igatahes. Vot nii. Aga nüüd võib-olla, mida te tahaksite televaatajatele öelda, kes ei ole otsustanud veel, millist eriala õppida siin lähemal ajal? Mis oleks teie sõnum nii-öelda? Noh, oma eriala pataljonide muidugi ütleksin, kõigepealt tuleks, et peaks olema korralik füüsiline vorm. Igasugused need kuradi pekimaod, kõverjalad, lontkõrvad ja kärnakõrvad. Minge kelgutage lauluväljakul. Mees teeb alguses trenni ja kui ta suudab rusikaga kase maha võtta või tiibklaverisse jalaga augu lüüa, siis on ta sellist jõudu ja tahet, et ta oskab materjali valitseda ja siis ta tuleb minu juurde juba trenni. Tule edasi. See on sulle väike kingitus. Kui lähed linnasauna ja lavalaudadel on liiga suured vahed, no et kotid võivad läbi kukkuda, siis võtad selle kaasa, paned endale alla, istumise alla. On julgem olla. Aitäh! Nii.
ma lähen nüüd tööle. jõudu, Ole terve. kohtumiseni.